Zbožowna, kotraž je kónc wójny, móžnosć, so wot njeho zachować. Tak ličimy. Kóždy dom kóžda domowina móže so pomhnyć. Na zahrodźe, kotruž bě Bóh stworił, bě wšo połne žiwjenja a pokoja. Tola tam so had kradnješe, njesćiwiši hač wšitke zwěrjata. Wón žonje rjekny: Je Bóh woprawdźe prajił, zo njesmětaj ze wšěch štomow zahrody jěsć? Dwěle počachu w žonje skaržić. A hdyž wona płody štoma srjedź zahrody widźeše, słódne a lubozne na woči, a zo wabja k spóznaću, wza z jeho płodow a jědźeše. Poda płód tež swojemu mužej, a wón jědźeše. A woběmaj woćehništej so woči. Spóznaštaj, zo staj nahaj. Wohańbjenaj pokryštaj so z łopjenami figowca a so schowaštaj, jako słyšeštaj Boha po zahrodźe kročić. Bóh zawoła: Hdźe sy? A čłowjek wotmołwi: Zasłyšach twoje kročenje na zahrodźe, to so nabojach, dokelž sym nahi, a so schowach. Tak Bóh wo hrěchu zhoni. Wina bu podawana dale. Muž pokaza na žonu, žona na hada. Ale Bóh je jeju wotmysł spóznał. Tuž rozsudźi: Had njech poplóše wazy a proch žerje. Žona njech z wodosću